ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie avatea. Tā te Atua e faʻafānaʻo nō tātou i teie mahana. Tā māua ia, tōʻu taeaʻe Mauna e vaiiho nei, hinaʻaro nei e aroha maitaʻi ia tātou i teie nei avatea, tā te Atua ia i hōroʻa mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i teie taime. Nō te tuatāpaparaʻa ia i te tahi parau maitaʻi nō tātou. Nō reira, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, i niʻa hoʻi tā tātou mau rēni atoʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, māuruuru faʻahou i te Atua nō teie fānaʻo, tāna i faʻafānaʻo ia tātou e hau roa atu, tē ʻite ra tātou ē tē maʻiri mai ra te ua mai niʻa mai i te raʻi, nō te faʻahaumārūraʻa ia i tō tātou fenua, i roto i te tahi tau paʻura tā tātou e ora nei, tā tātou atoʻa ia hinaʻaro nei, te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou Atua, nō teie mau maitaʻi, tāna e niniʻi mai nō tātou, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro nei ā māua i teie hora e fāriʻi maitaʻi ia tātou, i roto paha i tō tātou mau ʻutuāfare ānei, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo ānei, ʻaore rā i roto i te mau vāhi ʻoutou e haʻa noa i tā ʻoutou mau ʻohipa, ʻia ora na maitaʻi tātou, i tō tātou fārereiraʻa i te tiʻaturi nei au ē, mea maitaʻi tātou i teie mahana, mea maitaʻi tātou i teie avatea, tā tātou e haʻamāuruuru faʻahou atu nei i tō tātou Atua. Nō reira, tē topa pūai ra te ua i teie hora, nō reira ʻoutou e tere nei, nā niʻa hoʻi tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia ārai maitaʻi, ʻeiaha tātou ʻia tere pūai tō tātou mau pereʻoʻo, ʻia nehenehe atoʻa tātou e faʻatura i te tahi e te tahi, ʻia ʻore te tahi mau fifi e tupu i niʻa hoʻi te purōmu, i niʻa hoʻi te purōmu tā tātou e faʻaʻohipa nei, ā. Nō reira terā, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou i tō tātou fārereiraʻa, e ʻaita tātou e haʻamārirau, faʻaoti au i te tahi pure nō tātou, haere ai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, faʻaoti au i tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe e te ao ra. Tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau, tō ʻoe te māuruuru nō teie ia fānaʻo tā ʻoe ia i hōroʻa mai ia mātou. ʻIa nehenehe ā mātou e te Atua ʻia faʻateniteni i tā ʻoe parau, ʻia nehenehe ʻoe e haʻapiʻi mai ia mātou, ʻia nehenehe tā ʻoe parau ʻia taiʻo faʻahouhia, hau roa atu i te Atua i tā mātou e nehenehe e māramarama i tā ʻoe parau, mai te peu tā mātou e parahihia i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō reira tā mātou ia hinaʻaro nei faʻaʻī faʻahou i tā mātou mau hara i mua ia ʻoe, e te ani haʻehaʻaraʻa ia ʻoe e te Atua ē, ʻia tāmāhia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia haʻamoʻahia mātou i tā ʻoe ra parau mau, nō te mea hoʻi e tō parau nā te parau mau, e ʻia arataʻihia mātou e te Atua i teie hora i te mana o te Vārua Maitaʻi, e mau tamariʻi fātata roa i roto ia ʻoe e tō mātou Fatu. Nō reira te Atua, tā mātou ia pure i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu Ietu tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. Terā te mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi noa faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou tumu parau, tā tātou i ʻōmua mai i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻo tā tātou e tuatāpapa i te reira tumu parau. E ʻua hiʻo mai tātou i roto i terā parau ē, te hōʻē oraraʻa tau, oraraʻa faʻaʻāpīhia. E ʻia taiʻo ā tātou i roto i te tahi ʻīrava tā Ietu i faʻahiti, ʻua ʻite tātou Ietu e Nitotemo, i roto i te Ioane i te pene 2, ʻua tupu na te tahi fārerei, te hiero o te Atua, te fare pure, tā te Atua e faʻataʻa ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e haere mai, e pure, ʻārue i te Atua, e i roto i terā taime Ietu haere ai, tē vai ra te parau nō te tāpihoʻoraʻa e faʻatupuhia ra i roto i teie hiero, riri roa aʻera Ietu, hue ihora teie mau ʻamuraʻa māʻa, hoʻohia ra i te mau māʻa atoʻa, te mau mea huru rau, e reira tō Ietu faʻahiti ra i te tahi parau tē haʻaferuri ia Nitotemo, vāhi teie hiero e toru mahana e faʻatiʻa faʻahou mai au iāna. E i te reira parau ʻaita atoʻa ʻo Nitotemo e māramarama, e i roto i te pene 3, taiʻo mai, e reira Ietu e pāhono ai i te hinaʻaro o Nitotemo, e faʻaroʻo na i roto i teie hiero. Taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 3 e faʻaea i tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻo, nā ʻō atu ra iāna: ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoe, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou ra, e ʻore ʻoia e ʻite i te pātireia o te Atua ra. ʻUa parau mai ra ʻo Nitotemo iāna ē, e ō faʻahou atu ā vahine ʻa fānau mai ai? ʻĪrava 5, ʻua parau atu ra ʻo Ietu, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoe, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau i te pape e te Vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua. Mai te peu tē haʻamanaʻo ra tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa maʻiri o tā tātou i tuatāpapa mai, i roto ia terā tumu parau ē, tē hiaʻai ānei rā tātou i te parau nō Ietu Metia. ʻUa hiʻo mai tātou i te mau taʻahiraʻa, tē au ia tātou ʻia rave, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi ia Ietu Metia. E hōʻē o te mau taʻahiraʻa, te parau ia o te tātarahapa, te piti, te parau ia o te fāʻiraʻa hara, e te maha, te fāriʻiraʻa ia tātou maoti nā roto i tō tātou faʻaroʻo, i te mea rā hoʻi ē ʻua faʻaʻore mai te Atua i tā tātou hara. E i teie hepetoma maʻiri aʻenei ʻo tā tātou e faʻahope atu i teie hepetoma, ʻoia hoʻi te parau ia nō te fānauraʻa ʻāpī. Mea ia tā tātou i ʻite ra i teie nei e taiʻoraʻa nā tātou, ʻoia hoʻi teie ia fārereiraʻa, teie tauʻaraʻa parau i rotopū ia Nikodemo e ʻo Ietu, i niʻa hoʻi te parau nō te tauiraʻa, nō te hōʻē oraraʻa faʻaʻāpīhia i roto iāna, e parau ia tātou i te fānauraʻa i te pae vārua. E ʻua parau mai tātou ē, teie fānauraʻa, te fānauraʻa o te pae vārua, ʻoia hoʻi te parau ia nō te pāpetito. E te parau nō te pape, te parau nō te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, ʻo tā tātou i tuatāpapa maitaʻi. E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i roto i te Torinetia, ʻia hiʻo mai tātou i roto i te Torinetia, Torinetia 2, Torinetia 2, i te pene 5. Torinetia 2, te pene 5, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 17, Torinetia 2, te pene 5, ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, Torinetia 2, i te pene 5, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. ʻUa ʻore te mau mea tahito ra, e inaha, ʻua riro te mau mea atoʻa nei e mea ʻāpī. Teie fānauraʻa tā tātou e parau ra tā Ioane i faʻahiti na i roto i terā tauʻaraʻa parau i roto i te Atua e Nikodemo, te parau nō te fānauraʻa i te pae vārua, te parau o te pāpetitoraʻa, te parau nō te pāpetito o te Vārua Maitaʻi, e tē haʻapāpū faʻahou mai ra ʻo Pauro ia tātou, tē tae mai tātou ʻa taʻahi i te reira taʻahiraʻa, e tē parau ra ʻo Pauro ē, ʻua riro ia tātou e mau taʻata ʻāpī. Tōna auraʻa terā oraraʻa tahito tō tātou i ora mai ʻaita te Atua, e anotau te reira e parau tātou i roto i te taime tātou i ʻite ʻore ai i te hinaʻaro o te Atua. E ʻaita atu ra te Atua e tauʻa faʻahou i te reira huru oraraʻa nō tātou, nō te mea ʻua riro tātou e mau taʻata ʻāpī, e mau tamariʻi faʻaʻāpīhia i roto i te Metia, e ʻua tauihia tātou i roto i te huru o te Metia. E ʻia hoʻi mai ā tātou i roto i te tahi ʻīrava nā tātou, tā tātou i taiʻo maitaʻi i roto i te 3, ʻīrava 1, ʻīrava 2, tē parau ra ia te parau nō teie taʻata i te pae vārua. ʻOia hoʻi, eʻita atu ra ia tātou e rave faʻahou mai, ʻaore rā e parau tātou i terā manaʻo ē, e haʻapae ia tātou, ʻaore rā e pātiti tātou i te oraraʻa o te pae tino, ʻia nehenehe te oraraʻa o te pae vārua ʻia maitaʻi. E mai te peu e nehenehe tō tātou oraraʻa vārua ʻia maitaʻi, tē parau ra ʻo Petero i roto i te Petero 1, i te pene 2, ʻīrava 3, te ʻīrava 2, tē parau ra ʻoia mai te mau ʻaiū fānau ʻāpī ra. ʻIte tātou ʻia fānau mai te tahi ʻaiū, eʻita tātou e hōroʻa mai te peu e poʻo ia te ʻaiū, eʻita tātou e hōroʻa te māʻa paʻari, eʻita tātou e hōroʻa te raiti, hōroʻa hoʻi ʻaore rā te taro, ʻaore rā te fēʻī, ʻaore rā e hōroʻa hoʻi tātou i te ū. Hōʻē atoʻa ia tātou, ʻia fānauhia tātou i roto i te Metia, ʻua riro atu ra ia tātou ei taʻata ʻāpī, e mau tamariʻi fānau ʻāpī anaʻe ia tātou. Tōna auraʻa, e au ia ia tātou ʻia faʻatāmaʻa i tō tātou oraraʻa i te pae vārua. E tē parau ra ʻīrava ia tātou ē, teie māʻa i te pae vārua, ʻo te parau ia tō tātou Atua, e te hōʻē pēpē, te hōʻē ʻaiū fānau ʻāpīhia mai, ʻaore rā e parau tātou, tātou fānau ʻāpīhia mai i roto i te oraraʻa i te pae vārua, e au ia tātou ʻia faʻatāmaʻa i tō tātou oraraʻa, tō tātou tino, tō tātou oraraʻa i te pae vārua. E te reira māʻa e parauhia ra, ʻo te parau ia a te Atua, e reira tātou e nehenehe e tupu i te mau mahana atoʻa i roto i te Metia. E reira ia terā vau rahi ē, terā taʻata vau rahi ē, e reira paʻi ia te reira huru e tauihia ai, haʻamauhia ai, ʻia nehenehe terā taʻata i roto, terā ia oraraʻa tā tātou e parau ra, terā ia Ietu i roto ia tātou, ʻia nehenehe terā taʻata roto, ʻia tauihia i roto i te hinaʻaro o te Atua. Tōna auraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia vehi, ʻia vehi ia tātou i te aha, te huru o te Metia. E nāfea rā terā oraraʻa e nehenehe e tauihia i roto ia tātou, ʻaita atu e rāveʻa, nā roto ia te fāriʻiraʻa ia Ietu, i roto ia terā mau taʻahiraʻa tā tātou e faʻahiti noa na, e te parau o te fānauraʻa ʻāpī, te parau nō te pāpetitoraʻa, te parau nō te faʻatāmaʻaraʻa ia tātou i te parau a te Atua, e nehenehe ia tātou e tupu, e te piti o te manaʻo i roto i te reira parau, e nehenehe tātou e taiʻo mai i roto i te Ioane, te pene 15. Ioane, te pene 15, Taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 4 e te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra ʻo Ietu teie e parau nei, i roto i te ʻīrava 1, ʻo vau te vine mau, Ietu, e ʻo tōʻu Metua te faʻaʻapu. Tōna auraʻa te Atua te fatu o tō tātou oraraʻa o teie nei ao. Ietu rā te tumu mau. E te ʻīrava 4, ʻia taiʻo tātou tē nā ʻō ai, tē nā ʻō ra ē, ʻa ʻati mai iāʻu, ʻa ʻati mai iāʻu, e nāʻu e ʻati atu ia ʻoutou na. Mai te māʻa eʻita e hotu noa ʻoia anaʻe ra, ʻia ʻore ʻia ʻati mai te vine ra, e ʻore atoʻa ʻoutou ʻia ʻore ʻia ʻati mai iāʻu ra. ʻĪrava 5, ʻo vau te vine, ʻo ʻoutou te ʻāmaʻa, ʻo tē ʻati mai iāʻu ra, e ʻo tē ʻati atu vau iāna ra, ʻoia te hotu rahi, i taʻa ʻē atu ai ʻoutou iāʻu ra, ʻaore ia e mea e tiʻa ia ʻoutou. Te faʻaitoitoraʻa i ʻō nei, te ʻamuraʻa i te parau a tō tātou Atua, terā ia parau ē te taiʻoraʻa i te parau a te Atua, te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, te oraraʻa tātou i te hōʻē oraraʻa pure. Te reira te mau mōhiʻa tā te Atua e nehenehe e hōroʻa mai, ʻia nehenehe e hōroʻa mai nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tupu i roto i te Atua i te mau mahana atoʻa, ʻia nehenehe tō tātou huru ʻia maitaʻi. Te tahi atoʻa ra faʻaitoitoraʻa tā Ietu e hinaʻaro ra i te vaiiho mai iā tātou i teie taime, te parau ia nō te ʻati i roto iāna. E parau paʻi ia tātou te vine mau ʻo Ietu, tōna auraʻa te reira te tumu metua. E parau ia tātou ē te mau ʻāmaʻa, tātou ia. ʻIa ʻati te mau ʻāmaʻa i niʻa i te tumu metua, e ʻitehia te hotu. Te mea ia ʻo tā Ietu i hinaʻaro ra i te faʻaitoito ia tātou i teie avatea, ʻo tāʻu i hinaʻaro ra, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te ʻatiraʻa i roto ia Ietu, tātou te ʻāmaʻa ʻo tē ʻati i roto ia Ietu, e reira e ʻitehia ai te aha, te tupuraʻa o tō tātou oraraʻa i te pae vārua. E tē parau ra tātou i teie hepetoma maʻiri aʻenei, hōʻē o te mau maitaʻi i roto i te mau tumu atoʻa. Terā ia tāpau e vai ra i roto. Nā terā tāpau e hōroʻa atoʻa te ora i roto i te mau ʻāmaʻa, e nāna atoʻa e hōroʻa te hoturaʻa i roto i te mau ʻāmaʻa. E te reira tāpau, faʻahōhoʻahia te reira tāpau i te parau o te Vārua Maitaʻi, nō te mea hoʻi nāna e hōroʻa mai te hotu maitaʻi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Haʻapāpū mai te reira i roto i te tahi ʻīrava tā Pauro e hinaʻaro ra i te faʻaʻite mai ia tātou, i roto i te Taratia i te pene 5. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 22. E te reira te mau hotu e ʻitehia i roto ia tātou, te taime tātou ʻa ʻati ai i roto ia Ietu Metia, e te taime tātou e vaiiho ai i te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou, ʻoia hoʻi te tāpau, e ʻitehia te hotu. E aha te reira mau hotu? Taratia i te pene 5, ʻīrava 22. Tē nā ʻō ra ē, ʻāreʻa tā te Vārua e faʻatupu ra. Nā vai e faʻatupu? Nā te Vārua. ʻO te hinaʻaro ia, te ʻoaʻoa, te hau, te faʻaʻoromaʻi, te marū, te maitaʻi, te faʻaroʻo, te māmahu, te hitahita ʻore, ʻaore hoʻi te ture i te reira. Nō reira, e terā ia te mea e au ia tātou ʻia māramarama. ʻA tahi roa te fāriʻiraʻa i te Atua Metua i roto i te parau o tōʻu oraraʻa, te haʻamāuruururaʻa iāna ē, nō te mea ʻua faʻaʻore mai ʻoia i tā tātou hara. E tē taiʻo ra tātou i roto i te mau ʻīrava atoʻa, Ioane 1, i te pene 1, ʻīrava 9. E ʻia fāriʻi ra tātou e mau feiā hara tātou, ʻua ineine te Atua i te tāmāmā i tā tātou hara. E tauturu ia o te taʻahiraʻa nā roto i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, e maitaʻi te reira tā Ietu i hōroʻa mai nō ʻoe, nōʻu, nō tātou, ʻoia hoʻi te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara. Fāriʻi tātou i te Metua. E tē parau ra Ietu ē, e au ia tātou ʻia fānau faʻahou i te fānauraʻa i te pae vārua. Te fānauraʻa i te pae vārua, te parau ia o te papetito, terā ia auraʻa te papetito, te faʻahopu-roa-raʻa, ē? Baptizo, faʻahopu-roa-raʻa, e ʻere ia mea tuʻu noa te tahi māʻa pape i niʻa i te rae ānei, e ʻere roa atu i te reira. Mea faʻahopu roa rā te taʻata i roto i te pape. Nō te mea, e auraʻa anaʻe tōna i muri, terā ia parau papetito, faʻahopu-roa-raʻa, ʻoia hoʻi te pohe e te tiʻafaʻahouraʻa mai. Te auraʻa ia te parau o te papetito, e terā ia parau tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Torinetia 2, te pene 5, ʻīrava 17, riro atu ra tātou i te reira taime e aha, e mau taʻata ʻāpī. Te fāriʻiraʻa ia tātou ia Ietu atoʻa, e muri mai, te parau o te Vārua Maitaʻi, te toru tahi, te Vārua Maitaʻi, nāna e tauturu ia tātou i roto, terā hoturaʻa tātou, terā tupuraʻa i roto ia Ietu Metia. E ʻua taiʻo mai tātou i roto i teie ʻīrava, nā vai e hōroʻa mai te reira mau hotu maitaʻi, nā te Vārua Maitaʻi. E te reira te mea e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi ʻia faʻaitoito i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. I muri mai, e ʻite tātou i ʻō nei ē te parau tā tātou i taiʻo iho nei i roto i te Torinetia 1, i te pene 1, ʻīrava 30, terā ia ʻīrava e tā tātou i taiʻo iho nei i teie hepetoma i maʻiri ia tātou, te parau ia tā tātou i tātara nā roto i nā taʻo e piti, te parau nō te haʻaparautiʻaraʻa, e te parau nō te haʻamoʻaraʻa. ʻOia hoʻi te haʻaparautiʻaraʻa ē, te faʻatupuraʻa ia te Atua i te tahi ʻohipa nō tātou. Te parau te haʻamoʻaraʻa, te faʻatupuraʻa ia te Atua i te tahi ʻohipa i roto ia tātou tātaʻitahi. Te piti o te taʻahiraʻa, ʻoia hoʻi ē, hōroʻa mai ʻoia i te reira maitaʻi nō tātou, ʻia nehenehe tātou, ʻia nehenehe te tahi ʻūputa nō tātou, e parau paʻi tātou, ʻia māhorahora mai, nō te tomoraʻa i roto i te pātireia. Terā ia parau ē, donne accès au ciel, la justification, te haʻaparautiʻaraʻa. Muri mai, te parau ia nō te haʻamoʻaraʻa, la sanctification. Terā ia parau ē, cette œuvre qualifie pour le ciel. I roto i te oraraʻa haʻamoʻa, e ʻua riro ia te parau nō te pātireia nō tātou e mea pāpū mau taeaʻe, mau tuahine. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti. Haʻaparautiʻahia tātou i roto i te Mesia, teie nei tē ora ra tātou i roto i te oraraʻa haʻamoʻa. Nā hea rā tātou i te pārahi i roto i te moʻaraʻa o te Atua? Terā ia manaʻo tā Ietu i parau i roto i te Ioane, te pene 17, ʻīrava 17, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē, tō parau na te parau mau, tōna auraʻa, e au ia ia tātou ʻia faʻaʻamu ia tātou i te mau mahana atoʻa i te parau a tō tātou Atua. E oti, te aniraʻa ia te Atua ē, ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia pārahi mai i roto ia tātou. ʻIa nehenehe te Atua ʻia tomo roa mai i roto ia tātou. Tōna auraʻa te fāriʻiraʻa ia te Atua, ʻia haere roa mai e pārahi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. E reira te reira manaʻo e nehenehe e tupu ai, terā ia parau ē, e reira terā hotu o te Vārua Maitaʻi e ʻitehia i roto ia tātou. ʻEita atu ra tātou e parau faʻahou ā te tahi mau parau riʻi e ʻere te mea tano nō tātou i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa e mau Teretitiano, e parau rā tātou i te tahi parau nō te faʻaitoitoraʻa, nō te tautururaʻa i te taʻata, e nō tōʻu ʻatiraʻa i roto i te Atua. E ʻia taiʻo mai tātou i te tahi mau manaʻo nō te pūʻoiraʻa, e nō te faʻahoperaʻa i tā tātou parau i teie mahana. E terā ia i roto i te tahi manaʻo e pāpaʻihia e Pauro atoʻa i roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 17, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i teie ʻīrava, ʻa rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, taiʻo mai tātou i roto i te ʻEfetia, ʻEfetia i te pene 5, ʻīrava 17, tē nā ʻō ē, ʻeiaha tō ʻoutou ei manaʻo ʻore, e ʻite rā ʻoutou i tā te Fatu ra hinaʻaro. Teie nei, e aha te mea tā Pauro e hinaʻaro ra e vaiiho ia tātou i roto i teie ʻīrava? Te ʻiteraʻa ia tātou i te hinaʻaro o Ietu. E aha te hinaʻaro o Ietu? Mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie hora nei, tāʻu ia e hinaʻaro nei e faʻaitoito ia tātou i te ani i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e hōroʻa mai ia tātou i te māramarama, e aha rā tā te Atua e tīaʻi nei iāʻu i teie hora. Faire la volonté, hein? Faire la volonté de Dieu, te raveraʻa ia te hinaʻaro o te Atua. ʻĪrava mātāmua roa nō tātou, tei roto i te Taramo. Te Taramo, te Taramo tei roto ʻōna i te Faufaʻa Tahito, ā? Te Taramo 40, te Taramo 40, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 9. I roto i te reo Tahiti, mai te peu Pīpīria Tahiti tā ʻoutou, tei roto ia te ʻīrava 8. Mai te peu Pīpīria Farāni tā tātou, ʻīrava 9 ia. Mai te peu Pīpīria Tahiti tā tātou, ʻīrava 8. Tāʻu ia e taiʻo ra nō tātou. E aha te hinaʻaro o te Atua nō ʻoe, nōʻu, nō tātou, teie ia. Tē nā ʻō ra ē, e mea au nāʻu i te rave i tō ʻoe ra hinaʻaro. Terā ʻo Tavita teie e parau nei. Mea au roa nā Tavita e faʻatupu te hinaʻaro o te Atua. E aha te hinaʻaro o te Atua? Tē nā ʻō ra ē, tē vai nei hoʻi tā ʻoe ture tei roto i tōʻu nei ʻāʻau. Mea au roa nā Tavita e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. E te hinaʻaro o te Atua e te haʻapaʻoraʻa ia i tāna ture. ʻIa au i tā tātou ʻīrava i taiʻo iho nei, ʻere? Taiʻo iho nei i roto i te ʻEfetia. ʻUa tē haʻapāpū mai ra ʻo Pauro ia tātou ē, te raveraʻa i te hinaʻaro o te Atua, terā ia tā te Taramo e haʻapāpū ra ia tātou ē, ʻoia hoʻi te raveraʻa ia i te ture a te Atua. I roto i te ʻEvaneria tā Ioane i pāpaʻi, tē faʻahiti ra Ietu i roto i te pene 14, ʻīrava 15. ʻUa here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau, haʻapaʻo ia i tāʻu mau ture. E, ʻia taiʻo ā tātou i roto i te Ioane 1, Ioane 1, Ioane 1 i te pene 5, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, Ioane 1 i te pene 5, ʻīrava 3. Teie hoʻi te hinaʻaro i te Atua, ʻo tei haʻapaʻo i tāna parau, e ʻore hoʻi tāna parau i te mea teimaha. Teie nei, ʻia tātara tātou i teie parau, teie taʻo parau, e parau i roto i te reo Tahiti, tano maitaʻi ia i roto i te ʻīrava popaʻā. Tā te ʻīrava popaʻā tātararaʻa, terā ia parau ē, car l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. E nā roto i te reo Tahiti, ʻo te hinaʻaro hoʻi o te Atua ra, ʻo te haʻapaʻo ia i tāna parau, e teie parau, ʻo te ture ia. E au ia tā tātou uiraʻa ē, e aha tō te Atua hinaʻaro iā ʻoe? E aha tō te Atua hinaʻaro iāʻu? E aha tō te Atua hinaʻaro iā tātou? Muri noa mai tātou i te raveraʻa i terā mau taʻahiraʻa. Te haʻapāpūraʻa i tā tātou mau ʻīrava, i te mau hoa here ē, teie avatea ē, ʻua here ʻoe iā Ietu, tē parau ra Ietu e haʻapaʻo ia i tāna parau, haʻapaʻoraʻa ia i tāna ture. Te haʻapaʻoraʻa i tāna ture, ʻeiaha nō te mea nō te faʻaoraraʻa iā tātou. ʻAita, ʻua oti rā te Atua i te faʻaora iāʻu, ʻua oti te Atua i te faʻaora iā tātou. Terā ia parau tā Ietu i faʻahiti ra, tā Ioane i pāpaʻi i roto i te Ioane i te pene 3, ʻīrava 16, ʻīrava mau roa terā iā tātou, nō te aroha noa o te Atua, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa mai te hōroʻa i tāna Tamaiti fānau tahi. Tōna auraʻa, ʻua oti te Atua i te faʻanaho i te parau, nō te ʻōpuaraʻa faʻaora nō ʻoe, haʻapaʻo ai tātou i te ture, ʻeiaha nō te tītauraʻa i te parau nō te ora mure ʻore, ʻaita. ʻUa faʻaorahia rā vau, tē hinaʻaro nei rā vau e haʻapāpū tōʻu here i roto i te Atua. E mai te peu ʻua here vau i te Atua ra, teie atu ra ia te faʻaueraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra iā tātou, te haʻapaʻoraʻa ia i tāna ra mau ture. E te tātararaʻa o te reira parau, eʻita tātou e tātara huʻahuʻa te parau nō te ture a te Atua tāna e hinaʻaro ra nō tātou. I roto i te mau taime i muri nei, i roto ā i te tahi mau haʻapiʻiraʻa nā tātou, e riro ā tātou i te tuatāpapa i niʻa hoʻi i te reira tumu parau. E ʻia haʻapaʻo mai, ʻia taiʻo mai ā tātou i roto i te tahi manaʻo ā tā Pauro e pāpaʻi nei nō tātou, e faʻaitoitoraʻa iā tātou, pūʻoiraʻa i roto i tā tātou parau, tei roto ia te Hepera i te pene 5. Hepera i te pene 5, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra ē, e nō te mea ʻua haʻamoʻa-roa-hia ʻoia, riro atu ra ʻoia ei tumu nō te ora mure ʻore, nō te feiā atoʻa e faʻaroʻo iāna ra. Nō vai teie parau, mau taeaʻe, mau tuahine? Nō vai teie parau e parauhia ra i ʻō nei? Nō te mea tē parau ra te ʻīrava ē, nō te mea ʻua haʻamoʻa-roa-hia ʻoia. ʻO vai te parau tā Pauro e parau nei i ʻō nei? Te parau ia o Ietu Metia. Nō te mea ʻua maitaʻi roa Ietu, tei roto ʻōna te hōʻē maitaʻi, nā parau paʻi tātou hōhonu, ʻaore rā maitaʻi roa, tē nā ʻō ra ia terā ʻīrava ē, muri mai ē, riro atu ra ʻoia, ʻo vai terā parau ʻoia? ʻO Ietu, riro atu ra ʻo Ietu ei tumu nō te ora mure ʻore. I rāpae aʻe iā Ietu, mau hoa here, ʻaita e ora mure ʻore. Tei roto i te ora mure ʻore iā Ietu. Te parau ia tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite iā tātou i teie avatea. Nō te mea, ʻua tae ʻōna i roto i te hōʻē maitaʻi rahi, i roto i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi roa nō tō teie nei ao, riro atu ra ʻo Ietu ei tumu o te ora mure ʻore, e parau paʻi iā tātou ē, ei puna. I roto i te puna, haere mai ai te pape. E haere anaʻe mai te pape, ʻōpere ai i roto i te mau ʻutuāfare, ʻōpere ai i roto i tō tātou oraraʻa. Tōna auraʻa ʻo Ietu te puna. ʻIa haere tātou e tāmau tā tātou mau tūio i roto i te puna, terā ia auraʻa tō tātou ʻatiraʻa i roto i te puna, teie tūio, tōʻu ia ʻatiraʻa, tōʻu ia tiʻaturiraʻa, tōʻu ia faʻaroʻo i roto iā Ietu. E aha te ʻohipa e tupu, e reira Ietu e hōroʻa mai ai i terā pape ora. Terā ia pape tā teie vahine i Tamaria i tāmata. Tōna tāmataraʻa, e aha te ʻohipa o tei tupu, ʻua tauirohia tōna oraraʻa. ʻAita atu ra ʻōna e poʻisa faʻahou, nō te mea ʻua riro te reira ʻevaneria ei ʻevaneria ora nō teie vahine Tamaria. Tauirohia te oraraʻa o teie vahine Tamaria. Hōʻē atoʻa ia nō tātou. ʻIa tāmau tātou i tō tātou faʻaroʻo i niʻa i te puna ʻo Ietu Metia, e ʻia niʻiniʻi mai Ietu i terā maitaʻi, e parau atu ai iā tātou ē, e riro atu ra te parau nō te ora mure ʻore, nō tātou, nōʻu. E te reira te faʻaitoitoraʻa tā Pauro e hinaʻaro ra nō tātou. E ʻere nō te mea ʻua haʻapaʻo vau i te ture, i ora ai vau. ʻAita, haʻapaʻo rā vau i te ture a te Atua, nō te mea, ʻua here vau i te Atua, nō te mea ʻoia i faʻatupu i te parau nō te hau, te parau nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa, faʻatiʻamaʻa faʻahou ia tātou i mua i te utuʻa o te hara. Tōna auraʻa ʻua hoʻo faʻahouhia mai tātou e te Atua nā roto i te ʻōpuaraʻa faʻaora tāna i faʻatupu i roto i te Metia. E nō te mea hoʻi ʻua faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua, riro atu ra te ture ei oraraʻa nōʻu i te mau mahana atoʻa. Haʻapaʻo atu ra vau i te hinaʻaro o te Atua, e te hinaʻaro o te Atua, te haʻapaʻoraʻa ia i tāna ture. Nō te mea ʻua riro te ture ei ʻorometua e arataʻi i te taʻata i te Metia ra. Nā te ture e arataʻi, nō te mea te ture, e parau au ē ia tātou i teie mahana, te huru terā o te Atua, te hōhoʻa terā o te Atua. C'est le caractère de Dieu. E mai te peu tē parau ra tātou ʻaita e ture, tē parau atoʻa ra ia tātou ʻua pohe te Atua. E te reira terā māraʻa a te ʻenemi, terā te hinaʻaro o te tiaporo, te faʻaʻiteraʻa ia tātou ʻaita e Atua, ʻaita, ʻaita atoʻa ia e ture, ʻaita mea mā. Te ture tē vai noa ra te ture nō te mea ʻo te Atua iho te ture. ʻO ʻōna iho te ture. Nāna i pāpaʻi i te ture, hōroʻa atu ai ia Mōte. E ui na paʻi ia tātou, nō te aha paʻi ʻōna i tīrava ia Mōte, ʻia nehenehe Mōte ʻia pāpaʻi i terā mau ture. Nō te aha paʻi ʻaita ʻōna i hōroʻa. I roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau a te Atua, teie noa nā parau 10, nā vai i pāpaʻi, nā te Atua. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua e hōroʻa roa mai tōna paira, tōna huru, i roto i tāna ture. E nō te mea hoʻi ē tē parau ra te mau ʻīrava ē, te ture a te Atua, mea mure ʻore te Atua. Nō te mea hoʻi ē, mea mure ʻore atoʻa te Atua, te ture a te Atua, e aroha te ture a te Atua. Nō te mea e aroha te Atua, e terā te mea e au ia tātou e māramarama i teie mahana. Eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē nā mea e piti. Te parau nō te aroha, te parau nō te ture. I roto i te ture, tē vai ra te parau-tiʻa o te Metia, tē vai ra te parau-tiʻa o te Atua, ʻo ia te Atua iho terā. I roto atoʻa i te ture, tē vai ra te aroha o te Atua, nō te mea te huru terā o te Atua, e tē parau mai ra te ʻīrava ia tātou ē, ʻia haʻapaʻo tātou te tumu o te ora, ei oraraʻa nō tātou, ʻo Ietu Metia, i reira terā maitaʻi, i reira terā pape ora, tā te vahine i tāpaʻo pape nō Tamaria i te tāmataraʻa, tē tauihia tōna huru. ʻIa tāmata tātou i teie parau mau taeaʻe mau tuahine, e taui roa te parau a te Atua i tōʻu huru, tō tātou huru. ʻIa haere ā tātou i mua, e aha te ʻohipa e tupu atoʻa i te taime tātou e ʻati maitaʻi ai i roto i te Atua, i roto i te Taratia, Taratia, taiʻo mai tātou i roto i te Taratia i te pene 2, ʻīrava 20, manaʻo maitaʻi roa teie tā Pauro e parau nei ia tātou. Tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻatataurohia atu ra vau mai tō te Metia ra. Tē ora noa nei rā vau, e ʻere hua rā vau teie ora nei, ʻo te Metia rā i roto iāʻu nei, ʻo tōʻu nei oraraʻa i roto i te tino nei, tē ora nei au i te faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua, ʻo tei aroha mai iāʻu, e ʻua hōroʻa iāna iho nōʻu. Haʻamata vau nā te hopeʻaraʻa o teie ʻīrava. ʻUa hōroʻa mai te Atua ʻo Ietu iāna nōʻu. ʻUa hōroʻa mai ʻōna i roto i terā taʻatoʻaraʻa hānere, niʻa hoʻi te hānere. ʻUa hōroʻa mai ʻoia iāna nōʻu, nō tātou. E tē parau ra te ʻīrava ē, riro atu ra tātou e mau tamariʻi nā te Atua i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. Eʻita atu ra vau e faʻatupu faʻahou i tā te tino, nō te mea ʻua faʻatataurohia te parau nō te tino. E aha rā te mea ʻo tē ʻitehia, i roto i te parau o tōʻu oraraʻa, te hotu ia o te Vārua Maitaʻi. E ʻere atu ra vau teie ora nei, ʻo te Metia rā teie ora nei i roto ia tātou. E terā te ʻohipa nehenehe roa i te taime tō tātou faʻaroʻo ʻa pūʻohia i niʻa i te puna ora, i niʻa ia Ietu, e ʻia niʻiniʻi mai Ietu i terā pape o te ora, tauihia tō tātou oraraʻa. E ʻere atu ra tātou teie ora hua nei i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻO vai rā teie ora nei i roto ia tātou, ʻo te Metia. Mau hoa here, mau taeaʻe here, mau tuahine here, tātou e faʻaroʻo mai nei, tātou e mātaʻitaʻi mai nei. ʻAita ānei ʻoutou e hinaʻaro ʻia taui te Atua i tō tātou huru? ʻUa faʻaoti au ē ʻia nehenehe te Atua ʻia taui tōʻu huru. ʻIa nehenehe rā tōʻu huru ʻia tauihia, ʻaita atu e tāʻu e rāveʻa. ʻIa ʻati vau i roto ia Ietu, ʻia niʻiniʻi mai Ietu i terā maitaʻi, e ʻere atu ra vau teie ora nei. ʻO vai rā teie ora nei i roto iāʻu, ʻo Ietu Metia. Tano ai terā parau tā Ietu e parau, i roto i te Mataio i te pene 5, terā ia peatiu, terā aʻoraʻa tā Ietu i aʻo nā niʻa i te mouʻa, e teie rā te aʻoraʻa nehenehe roa aʻe tā Ietu i aʻo noa aʻe i roto i niʻa i teie mouʻa. Mua i teie mau taʻata e faʻaroʻo mai nei, e ao tō te marū, e ao tō te haʻehaʻa te ʻāʻau, e ao tō te marū, e ao tō te faʻaʻoromaʻi, te huru te reira o te Metia, c'est le caractère du Christ. Te huru terā o te Metia. E ʻia pārahi Ietu i roto ia tātou, e vehihia tātou i te huru o te Metia, e terā te mau maitaʻi e ʻitehia i roto i tōʻu oraraʻa. E ao tō te faʻaʻinohia, nō rātou hoʻi te pātireia o te Atua. Nō te haereraʻa i roto i te pātireia o te Atua, e ʻere te hōʻē tereraʻa manino, parau atu vau ia tātou. E ʻere. Mea rahi te mau faʻahemaraʻa, e mea rahi te mau tāmataraʻa, e nehenehe e tupu mai i roto, i niʻa i tō tātou ʻēʻa. I roto rā i terā tāmataraʻa, i roto i terā mau faʻahemaraʻa, ʻaita atu ai tā tātou e rāveʻa. ʻIa ani tātou i te Atua e tauturu. Ietu Metia i roto ia tātou, i te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou, e tano ai terā parau tā Pauro i faʻahiti i roto i te Firipi i te pene 4, ʻīrava 12. Tei roto anaʻe te Metia ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, je puis tout, e tiʻa iāʻu i te Metia atoʻa ʻo tei tauturu iāʻu. Je puis tout par celui qui me fortifie. Nō reira, e au tātou ʻia ʻati noa i roto i te Atua. E au ia tātou ʻia pārahi noa i roto i te Atua. ʻIa nehenehe, e parau paʻi vau, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i te hōʻē oraraʻa haʻamoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita atu ai te ʻohipa tē au ia tātou ʻia rave. La sanctification. E au terā ʻatiraʻa i roto i te Metia. Nō te mea nā te ʻatiraʻa i roto i te Metia e faʻatupu i te parau tā Pauro e parau i roto i te Karatia i te pene 5, ʻīrava 22 e tae atu i te ʻīrava 23. Taiʻo anaʻe tātou i te reira, ʻīrava 22, ʻāreʻa tā te Vārua e faʻatupu ra, ʻo te hinaʻaro ia, ʻoaʻoa, te hau, te maitaʻi, te marū, te faʻaʻoromaʻi, faʻaroʻo, te māmahu, te hitahita ʻore, ʻaore hoʻi te ture i te reira. Nō te mea, e aha te hara, te ʻōfatiraʻa ia te ture. ʻIa ora tātou i roto i te Vārua Maitaʻi, e ʻita atu ra te ture e nehenehe e faʻahapa mai ia tātou, nō te mea tē ʻitehia ra te tahi hotu i roto ia tātou. Terā ia parau ē, haʻamoʻaraʻa, te oraraʻa haʻamoʻa, nō te mea mau taeaʻe, mau tuahine. ʻEiaha nō te mea ʻua pāpetitohia tātou, ʻua oti ia hororaʻa, ʻua oti, ʻua tae tātou, ʻaita, ʻaita te hororaʻa i oti. E parau ra vau ia tātou ē, nō haʻamata noa atu ra tā tātou hororaʻa. E i roto i terā hororaʻa, tē parau ra ʻo Pauro i roto i te Hepera i te pene 12, ʻīrava 2. ʻIa hiʻo tiʻatonu tātou i tō tātou mata i niʻa iā Ietu, te oti hope o tō tātou faʻaroʻo. Fixons nos regards sur Jésus, qui est l'auteur et la perfection de notre foi. Terā, e ʻia pārahi tātou i roto i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia tauturu ia tātou i roto i terā tupuraʻa i te pae vārua. Te tahi atoʻa ʻīrava tā e hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou, i roto i te Firipi i te pene 4. Firipi i te pene 4, ʻīrava 5, e tae atu i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē, e ʻoaʻoa i te Fatu, ʻeiaha e faʻaea. E parau faʻahou atu vau ia ʻoutou, e ʻoaʻoa ʻoutou. ʻIa ʻitea tō ʻoutou marū i te taʻata atoʻa ra tei piʻi iho nei, tei piʻi iho nei te Fatu. ʻEiaha ʻoutou e ahoaho noa atu i te mau mea atoʻa nei, e faʻaʻite hua rā i tō ʻoutou hinaʻaro i te mau mea atoʻa nei i te Atua, i te pure, i te aniraʻa atu, mai te haʻamaitaʻi. I roto i te parau o tō tātou oraraʻa, tōʻu tuahine here, tōʻu taeaʻe here, tē faʻaitoito mai ra ʻo Pauro ia tātou ē, e ani tātou i te Atua i te mau mahana atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa. E ani. E ani i te Atua nō te tautururaʻa ia tātou. E aha te mea tē au ia tātou i te ani i te Atua? Te mana o te Vārua Maitaʻi. Faʻaitoito roa ia tātou. Tātou pauroa, vau atoʻa i roto i te reira manaʻo. Nō te mea teie parau nōʻu nā mua roa. Nōʻu teie parau nā mua roa. Te mea tē au ia tātou e ani. ʻEiaha tātou e ani i te Atua te māʻa nā tātou i teie mahana nā mua roa. ʻEiaha tātou e ani i te Atua e te mau maitaʻi o te parau o te oraraʻa. ʻAita. ʻEiaha atoʻa tātou e ani nā mua roa i te Atua i te ʻohipa. ʻOia, e ani tātou. Te mea rā tā e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou. Te mea mātāmua tā tātou e tāparu i te Atua. Tā parau supplier, hein? Tāparu i te Atua. ʻIa pāpetitohia tātou i te pāpetito o te Vārua Maitaʻi i te mau mahana atoʻa. nā terā Vārua Maitaʻi e tauturu ia tātou i roto i tō tātou tupuraʻa. Nō reira Ietu e parau ai i roto i te Mataio te pene 6, ʻīrava 33, mātāmua ra te ʻimi i te pātireia i te parau mau nāna ra. E te mau mea atoʻa e ʻāmui mai te Atua i te reira i roto i tā tātou ʻimiraʻa. ʻIa ʻimi tātou i te Atua, nā mua roa, ʻia ʻimi tātou i te parau-tiʻa a te Atua, ʻia ʻimi tātou i te pātireia o te Atua, e aha te mauhaʻa tā tātou e hinaʻaro rahi nō te ʻimiraʻa i te reira pātireia, te reira parau-tiʻa? Fāriʻi tātou ia Ietu, parau mau, e au ia tātou ʻia ani atoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nō reira Ietu e parau ai, e au iāʻu ʻia hoʻi, ʻia nehenehe tōʻu Metua i te ao ra, tō tātou Metua i te ao ra, ʻia tono mai te Vārua Faʻaʻō. Nā mua tātou haere roa i mua i tā tātou tuatāpaparaʻa, faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene nā tātou i teie hora. Mai te peu tē vai ra tō ʻoutou manaʻo, mau tuahine here, mau taeaʻe here, nehenehe tātou e niuniu mai, e hōroʻa mai te tahi mau manaʻo paturaʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, ʻaore rā te tahi uiraʻa paha tā ʻoutou e hinaʻaro i te ui mai. Faʻaroʻo mai tātou i te tahi reo hīmene nā tātou. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru maitaʻi nō teie reo hīmene e faʻataʻahia mai nō tātou. Nō reira, māuruuru maitaʻi i teie reo nihinihi roa nō te Tati Sylviane, nō reira, patahia teie hōhoʻa i tō mātou fenua i Huahine, ʻia tāʻu ia e mihi nei i teie fenua, nō reira, i haʻamaitaʻi mai ia te Atua i teie tuahine i roto i te tāreni tā te Atua i hōroʻa i roto iāna, e ʻia faʻahanahanahia te Atua nā roto i te mau reo hīmene atoʻa, ʻua riro atoʻa te parau o te hīmene ei ʻārueraʻa i te Atua, e mea nehenehe roa atoʻa ʻia haʻamori tātou i te Atua nā roto i te mau reo hīmene. Nō reira, Tati Sylviane, māuruuru maitaʻi nō teie hīmene tā tātou, ʻia haere mai tātou i roto i te tahi manaʻo nō tātou i teie hora, i roto i te Mataio i te pene 4, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra tā tātou parau ē, ʻua parau atu ra ʻoia, nā ʻō atu ra, ʻua pāpaʻihia. E ʻore te taʻata e ora noa i te māʻa anaʻe ra, i te mau mea atoʻa i haʻapaʻohia e te Atua ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te mau mea atoʻa tei haʻapaʻohia mai e te Atua ra. E aha paʻi te reira mau mea? Taiʻo tātou i roto i te Petero, Petero 2, Petero 2, i te pene 3 ʻīrava 18. Petero 2, i te pene 3 ʻīrava 18, tē nā ʻō ra Petero i te parauraʻa ia tātou i teie taime nei, ʻia tupu rā tō ʻoutou i te maitaʻi, e te ʻite i tō tātou Fatu ra e te ora ia Ietu Metia ra, e iāna te haʻamaitaʻi i teie nei e a muri noa atu. Terā parau e tupu, terā ia parau nā roto i te reo popaʻā ē, croissez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur Jésus-Christ, notre Sauveur. Nā hea tātou ʻia tupu, ʻia tupu i roto i te Metia, i roto i te here, te aroha, te maitaʻi, te māramaramaraʻa o Ietu Metia, terā ia ʻīrava tā tātou i taiʻo iho ra nā mua noa aʻe, i roto i te Mataio te pene 4, ʻīrava 14, ʻoia hoʻi, nā roto ia te parau a tō tātou Atua, ʻua riro te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua ei māʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tupu i te mau mahana atoʻa i roto i te Metia. Mai te peu ʻaita tātou e ʻamu i te parau a te Atua, mai te peu ʻaita tātou e tuatāpapa i te parau a te Atua, mai te peu nā ʻō noa tātou e haere tātou i te fare pureraʻa, nā te ʻorometua e hōroʻa mai te mau faʻaitoitoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita tātou e maitaʻi. E ʻaita tātou e tupu vitiviti i roto i tō tātou oraraʻa. Tītauhia ra ia tātou, tā te tahi, tātou tē fāriʻi ia Ietu, tātou tē hinaʻaro te parau nō te ora mure ʻore, ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi i roto i te ʻite, te māramarama i te paʻari o Ietu Metia, tītau atoʻahia tātou ʻia tomo i roto i te parau a te Atua, ʻia hopu i roto i te parau a te Atua, i te parau ia tā te Atua i parau ia Iotua, Iotua i te pene 1 ʻīrava 8, ʻeiaha te reira puta ture ʻia taʻa ʻē i tō vaha na, ʻia riro te reira ei māʻa nā ʻoe i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. Roa noa hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa haere mai tātou i te poʻipoʻi, inu tātou i te tī, te avatea, tāmaʻa tātou, hehei, tāmaʻa tātou. Terā te oraraʻa te pae tino terā. I roto i te oraraʻa i te pae vārua, tītauhia ia tātou atoʻa ʻia faʻaʻamu i tō tātou oraraʻa i te pae vārua. Faʻaʻamu i te parau a te Atua, e ora i roto i te pure, e pārahi i roto i te hinaʻaro o te Atua, nā te parau a te Atua e tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te faʻaarahia mai ra, e niuniu tā tātou e fāriʻi nei i teie hora. Allô, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua. E, ʻia ora na tōʻu tuahine. E, teie paʻi te tahi aniraʻa ia ʻoe, ʻia haʻamāramarama mai ʻoe. I roto i te Taratia pene 2, ʻīrava 20. E. Haere mai tāua i te hopeʻaraʻa o te ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi. Tē ora nei au i te faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua. ʻO tei aroha mai iāʻu, e ʻua hōroʻa iāna iho nōʻu. Alors, i roto i tā tātou paraparauraʻa, tē nā ʻōhia ra, tē nā ʻō ra ʻoe, e haʻapaʻo i te ture a te Atua. Nō te mea, ʻōna te ʻorometua e arataʻi ia tātou i te Metia ra. Ha? Alors, terā, e haʻapaʻo i te ture a te Atua. I roto i te Taratia, tē parauhia ra, te faʻaroʻo i te Tamaiti a te Atua. E aha te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te ture e te faʻaroʻo? Te reira te uiraʻa? E. Oti, māmā? Oti, oti, terā tāʻu aniraʻa ia ʻoe. Māuruuru maitaʻi, māmā. E, māuruuru maitaʻi. ʻAita, māuruuru maitaʻi nō te reira ʻīrava tā ʻoe e taiʻo maitaʻi nō tātou, e parau mau roa, te parau nō te faʻaoraraʻa. te parau nō te faʻaoraraʻa, e ʻere nā te taʻata i rave i te parau nō tōna faʻaoraraʻa, i te pae vārua tāʻu e parau ra, nā te Atua e faʻatupu i te reira. Nā te Atua e faʻatupu i te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora, e ʻere nā te taʻata i rave. Te huru o Atamu, te taime ʻa topa ai tō tātou ao i roto i te hara, ʻua tāpuni ʻōna i mua i te reo o te Atua, mua i te Atua. Terā, te mea rā hoʻi ē, e ʻere paʻi te reira te peu mātauhia e Atamu nā mua aʻe i te hara. ʻIa haere mai te Atua e fārerei ia Atamu i te poʻipoʻi i te avatea i te hei, e ʻitehia terā tauʻaraʻa parau, terā ʻati maitaʻi, i te taime e hara ai teie nei ao, te piʻiraʻa a te Atua e Atamu, Atamu, i tei hea ʻoe, ʻua tāpuni ʻo Atamu. Rave atu ra te Atua i te ʻōpuaraʻa faʻaora nō te faʻaoraraʻa ia tātou, i roto ia i te Tenete i te pene 3 ʻīrava 15, terā te parau tohu, i tohuhia te Atua nā mua roa, te parau nō te tahi faʻaora ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa ʻua faʻatupu faʻahou te Atua i te hōʻē ʻatiraʻa i roto i te taʻata e te Atua, e i roto atoʻa te Atua e te taʻata. Te parau ia nō te ʻōpuaraʻa faʻaora, te parau ia o tō tātou Fatu Ietu Metia, te parau ia nō teie tātauro. Faʻatupu te Atua te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora. Teie nei te parau o te faʻaroʻo, terā te rāveʻa pūai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻati, ʻaore rā ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te parau nō te ora. Terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Metia. Faʻaroʻo terā. Nō te faʻaroʻo o Aperahama, i riro atu ra ʻo Aperahama ei taʻata parautiʻa i mua i te Atua. Tōna auraʻa ʻua hōroʻa ʻōna i tōna taʻatoʻaraʻa, tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Nā te faʻaroʻo i roto i te Metia, tā ʻoe e taiʻo ra i roto i tā tātou ʻīrava, nō te mea te reira te puna o te ora ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, e tuʻu noa atu tātou i tā tātou tuiō i niʻa iho i te parau o te puna o te ora ʻo Ietu Metia, i taua tuiō ra, e faʻahōhoʻa paʻi au ē, tōʻu ia faʻaroʻo, tōʻu ia ʻatiraʻa i roto i te Atua, tōʻu ia tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, e ʻia tuʻu vau tōʻu tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻua navaʻi te reira i te parau tō te Atua faʻaoraraʻa iāʻu. Haere mai te parau nō te ture. Te ture, te huru te reira o te Atua. Te hinaʻaro terā o te Atua ia tātou, ʻia haʻapaʻo tātou. Teie nei riro atu ra te ture ei aha? Ei oraraʻa nōʻu. Nō te mea tē parau ra Ietu ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo atu ra ia teie parau. E aha rā nō te mea e hinaʻaro tātou ʻia faʻaorahia tātou, haʻapaʻo ai tātou i teie parau, ʻaita. Nā vai e faʻaora ia tātou? Nā Ietu Metia, te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, tōʻu ʻatiraʻa i roto i te Metia, te puna o te ora. Teie nei te ture, e te reira te hinaʻaro o te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te raveraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Faire la volonté de Dieu. Te raveraʻa i te hinaʻaro o te Atua, tē parau ra tātou i roto i tā tātou mau ʻīrava i taiʻo iho nei ē, te haʻapaʻoraʻa ia i tāna ture. E ʻita atoʻa tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te ture i roto i te parau o tō tātou ʻatiraʻa i te Atua nā roto i te faʻaroʻo. ʻIa haʻapaʻo tātou, ʻia fāriʻi tātou i te Atua, reira Ietu, te puna o te ora, ei ora nōʻu, faʻaorahia tātou. Riro atu ra ia te ture ei aha? Ei oraraʻa nō tātou. Riro atu ra ia te ture ei ʻorometua, i roto i terā ʻatiraʻa tōʻu, i roto i te hinaʻaro o te Atua. Nāna e haʻapiʻi mai iāʻu ē, e aha atu ra tā te Atua e hinaʻaro ra e parau, ʻeiaha tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu na. Haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻeiaha e haʻamori i te ʻītoro terā. ʻEiaha e faʻaturi. Terā e oraraʻa, un style de vie. Te oraraʻa terā tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou. Terā ia parau nō te ture, te hinaʻaro terā o te Atua, ʻia haʻapaʻo tātou i te ture, e taui tātou i tō tātou oraraʻa, e rave atu ra tātou i te hinaʻaro o te Atua, ʻua riro atu ra i te ture ei oraraʻa nōʻu, ʻua riro atu ra i te ture ei ʻorometua nōʻu, nāna e haʻapiʻi mai iāʻu ē, terā te mea e au iāʻu i rave, terā te mea eʻita e au iāʻu i rave. Tōna auraʻa tei mua te reira, tei mua te reira oraraʻa iāʻu i teie mahana. Te parau nō te faʻaroʻo tāʻu e tātara ra ia tātou, nā te faʻaroʻo i roto i te Metia e faʻaora ia tātou. Te ture, e aha te ʻatiraʻa i roto i te ture e te faʻaroʻo, e faʻaorahia tātou i te Metia nā roto i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, riro atu ra te ture ei oraraʻa nōʻu, riro atu ra te Atua ei oraraʻa nōʻu. Terā ia tā tātou ʻīrava e taiʻo mai i teie taime, ʻia taiʻo tātou i roto i te Mataio i te pene 4. Tē faʻaitoito mai ra Ietu ia tātou ē, ʻia taiʻo i te parau a te Atua, ʻia riro te parau a te Atua e māʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa, ʻia riro te parau a te Atua ei oraraʻa nō tātou i te mau mahana atoʻa, mai te peu e hinaʻaro tātou i ʻite i te Atua, eʻita tātou e nehenehe e mātau i te Atua nā roto i te mātaʻitaʻi noa raʻa i te ʻāfata teata. ʻEita tātou e nehenehe e mātaʻitaʻi noa, e mātau i te Atua, mai te peu ʻeita tātou e rave i te hōʻē taime faufaʻa i roto i te parau a te Atua, te parau ia tā Ietu i parau i roto i te Ioane, i te pene 17, ʻīrava 3. Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent. ʻĀreʻa te ora mure ʻore, ʻo te ʻite. Nāfea tātou i te ʻite, nāfea tātou i te mātauraʻa i te Atua? Nā roto ia te heheuraʻa i tāna parau. Nā roto ia te tuatāpaparaʻa i tāna parau. E te mea ia ʻo tā Pauro e hinaʻaro ra ia tātou, ʻia pārahi tātou i roto i te ʻite o te Metia, e aha terā ʻite o te Metia? E tūraʻi terā ʻite o te Metia ia tātou, i te aha? I terā ʻēʻa, nō te arataʻiraʻa ia tātou i hea? I te ora mure ʻore. Nō reira ʻo Tavita e parau ai i roto i te Taramo ʻīrava 105, te Taramo 119, ʻīrava 105. Rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. Riro atu ra te parau a te Atua e arataʻi ia tātou i te pātireia o te Atua. Riro atu ra te parau a te Atua mai tā Ietu i parau, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora. Nō reira, mea faufaʻa roa te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua nā roto i tāna ture. Mai te peu ʻua pāhonohia te reira uiraʻa tā ʻoe māmā, mai te peu ʻaita ra, nehenehe ia tātou, nehenehe ʻoe niuniu faʻahou mai, hōroʻa mai ʻoe i tō ʻoe manaʻo, i niʻa i terā uiraʻa tā ʻoe. ʻIa hoʻi mai rā tātou i roto i te Tetaronia 1, Tetaronia 1, Pauro ā teie e parau nei ia tātou, Tetaronia 1 i te pene 4 ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, tē parau maitaʻi atu nei au, tē parau maitaʻi atu nei ā mātou ia ʻoutou, e te mau taeaʻe, e tē aʻo atu nei ia ʻoutou i te Fatu ra ia Ietu, e mai tā ʻoutou i ʻite ānei ia mātou i te huru o tō ʻoutou haereʻa e au i te Atua, ʻia rahi atu ā rā tō ʻoutou nāreraraʻa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia au tō tātou mau haereʻa i te Atua nā roto ia vai? Nā roto ia Ietu Metia. E teie te faʻaitoitoraʻa a Pauro ia tātou i te mau mahana o tō tātou oraraʻa, tōna auraʻa, nā te parau a te Atua e taui i tōʻu huru, terā parau, notre conduite. Nā roto i te reo popaʻā, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava ē, vous devez vous conduire et plaire à Dieu. Tē taʻa ra ia tātou, nāfea tātou, nāfea te Atua i te au mai ia tātou i roto i tō tātou mau haereʻa? Nā roto ia i tāna parau, nā roto i tāna mau ture, haʻapiʻi mai ia tātou, terā te ʻohipa e au ia tātou i rave, terā te ʻohipa tē ʻore e au ia tātou i rave, tauturuhia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, nehenehe tātou e faʻatupu i terā mau taʻahiraʻa, ʻeiaha nā roto i tō tātou pūai, e riro ia te reira ei faʻahaharaʻa ia tātou, ʻEfetia i te pene 2, ʻīrava 8. E ʻere nā te mau ʻohipa tā ʻoe i rave, i ʻitehia ai ʻoe e tamariʻi nā te Atua, ʻaita. Nō te aroha nō te Atua. ʻEiaha paʻi te taʻata e faʻahaha iāna nā roto i tāna ʻohipa maitaʻi i rave. Nei, nā te parau a te Atua e arataʻi, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi. Mai te peu ē ʻua nehenehe au i tauturu i terā tuahine. Mai te peu ʻua nehenehe au i tauturu teie taeaʻe. Haʻamāuruuru i te Atua, nā te mea nāna e faʻatupu i terā hinaʻaro, i terā pūai i roto ia ʻoe, tautururaʻa i tō tātou mau taʻata tupu. E ʻere rā nā tātou iho. Te mea ia tā te Atua hinaʻaro ra e parau ia tātou, ʻua riro te parau a te Atua, e parau paʻi tātou e manuel, e arataʻi ia tātou i roto i te mea tā te Atua hinaʻaro. Mea roa nā ʻō terā parau, vous devez vous conduire et plaire à Dieu. Mea mā, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here. Haere mai tātou i te Atua ra, ʻeiaha nō te faʻamaitaʻiraʻa i terā hoa nei tōʻu, ʻaore rā tōʻu pāpā, ʻaore rā, ʻia ʻitehia mai vau nō mea, ʻia mea, ʻeiaha, ʻeiaha. Terā mau huru, faʻateiteiraʻa ia i te Atua, ʻeiaha te faʻateiteiraʻa. ʻAita vau e rave i terā mau ʻohipa maitaʻi, nō mea, nō mea, ʻaita. ʻUa rave rā vau i terā mau ʻohipa maitaʻi, nō te aha? Nō te hinaʻaro o te Atua. E aha terā mau, e aha paʻi te puta, ʻaore rā, e aha te mau rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ʻāveiʻa, ʻoia hoʻi te parau a te Atua. Nāfea tātou e ora i te oraraʻa haʻamoʻa? I taiʻo tātou ā i roto i te Tetaronia 1, Tetaronia 1, i te pene 4, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3. ʻĀreʻa taiʻo mai tātou i te ʻīrava 1, teie nei taiʻo tātou i te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra ē, teie hoʻi tō te Atua hinaʻaro ʻia haʻamaitaʻi ʻoutou, e ʻia ʻore ʻoutou ʻia faʻaturi. Mea roa nā ʻō terā parau. Terā parau, ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. ʻIa maitaʻi ʻoutou. Tōna auraʻa, nāfea tātou e pārahi i roto i te haʻamoʻaraʻa, nāfea? ʻAita atu e rāveʻa, terā ia pure tā Ietu i parau. I roto i te Ioane, i te pene 17, ʻīrava 17. Haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau, nā ʻoe nā tō parau, nā te parau mau, sanctifie-nous par ta parole, car ta parole est vérité. Nā te parau a te Atua e haʻamoʻa ia tātou. ʻIa au, ʻia nehenehe te Atua ʻia fāriʻi mai tō tātou mau haereʻa i te Atua ra, nā roto ia i tāna parau. Haʻamanaʻo na tātou i te parau nō Enoha. ʻAita ʻo Enoha, ʻua rave tāhutihia ʻo Enoha. ʻAita Enoha nā roto i te pohe. Tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua au atu ra te haereʻa o Enoha i te Atua. Tōna auraʻa, tōna oraraʻa, c'est un style de vie. Tōna oraraʻa, ʻua ʻite mai te Atua nō te aha, nō te mea ʻua ʻati roa ʻo Enoha i roto i te Atua, e ʻua nehenehe te Atua e haʻapiʻi mai ia Enoha, e aha rā te mea tē au iāna ʻia rave. Te pure ia tā Mōte i faʻatae. Mai te peu nehenehe tātou e taiʻo mai, tāʻu e taiʻo atu nō tātou. Mōte i roto i te Taramo 90, mai te peu e Pīpīria tā tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, Taramo 90, le psaume 90. ʻĪrava 12, te Taramo 90, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra paʻi tā Mōte i roto i tāna pure, ā. Haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou i te taiʻo maitaʻi i tō mātou puʻe mahana, ʻia riro tō mātou ʻāʻau i te haʻapaʻo maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou te parau ra Mōte i te Atua. Nā ʻoe e haʻapiʻi iāʻu nāfea rā, mea nāfea te Atua i te haʻapiʻiraʻa iā ʻoe i teie mahana, iāʻu i teie mahana, iā tātou i teie mahana, nā roto ia i tāna parau. Nā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai iāʻu ē, Paul, haere i mua. Paul, faʻaea, haere i te ʻatau, haere i te ʻaui. E vaiiho rā tātou nā te Atua e arataʻi ia tātou. Haere i muri. Terā ia parau, ʻua au atu ra te haereʻa o Enoha i te Atua. Tā Pauro ia e parau ra ia tātou i roto i terā Tetaronia 1, te pene 4, ʻīrava 1. ʻEita tātou e rave i te ʻohipa maitaʻi nō te faʻateiteiraʻa ia te taʻata, nō te faʻahaʻahaʻaraʻa ia te tahi mau taʻata, ʻaita. E au, tē rave nei rā tātou i terā mau ʻohipa maitaʻi nō te Atua. E tē parau ra ē, ʻia ora tātou i tō tātou oraraʻa haʻamoʻa. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. E aha te auraʻa o terā parau i te haʻamoʻaraʻa? Te vaiihoraʻa ia vau i tōʻu oraraʻa, te oraraʻa, te faʻataʻa-ʻē-raʻa vau i tōʻu oraraʻa, nō te hinaʻaro o te Atua. Mettre à part, faʻataʻa-ʻē-raʻa vau i te parau o tōʻu oraraʻa, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai iāʻu. Roto noa i terā manaʻo ē, nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou, ʻia pārahihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia faʻatatau roa tātou ia tātou, ʻia nehenehe te Atua ʻia rave, hānere i niʻa i te hānere te parau o tōʻu oraraʻa, ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi e tauturu iāʻu, ʻia nehenehe au i haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Hepera i te pene 12. Hepera i te pene 12, teie te mau ʻīrava hopeʻa riʻi nā tātou. Hepera i te pene 12, ʻīrava au roa atoʻa nāʻu teie, tāʻu ia faʻaitoitoraʻa ia tātou. Faʻaitoito vau ia tātou, ʻia ora tātou i terā huru. Hepera i te pene 12, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra ē, tapi te hau i te taʻata atoʻa nei, e te maitaʻi. ʻAore e maitaʻi ra, ʻaore ia e taʻata e ʻite i te Fatu ra. Mea nehenehe roa teie parau. Recherchez la paix et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine. ʻEita vau e nehenehe e parau ʻua here vau i te Atua, ʻaita rā vau i here i tōʻu taʻata tupu. Tē parau ra Ioane ē, taʻata haʻavare tātou. Tē parau mai ra te Atua ia tātou e tapi tātou i te ʻimi i te hau i te mau taʻata atoʻa. Mai te peu ʻua fifihia vau i te hōʻē tuahine ānei, te hōʻē taeaʻe ānei, ʻaore rā tōʻu hoa here, ʻaore rā tāʻu mau tamariʻi, ʻua fifihia vau. Haʻapiʻi mai ra te Atua iāʻu i teie mahana. Haere fārerei, paraparau, faʻahau ia tātou. Te mea ʻaita tātou i ʻite ē, ananahi e ora faʻahou ānei tātou, e ʻite faʻahou ānei tātou ia rātou. ʻAita tātou i ʻite. Pārahi rā tātou i roto i te hau. ʻIa tae mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tei roto tātou i te hau. Nehenehe nā te reira mau huru oraraʻa, rātē tātou i te pātireia. Parau mau teie tāʻu e parau atu nei ia tātou. E riro Ietu i te parau mai iā ʻoe, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe, haere ʻē atu ʻoe, e hoa ra e te Fatu. ʻUa rave hoʻi au terā, ʻua rave au terā, ʻua aʻo mai vau, ʻua faʻaoti vau i te pure, ʻua haere vau fārerei i te mau vahine ʻīvī, tauturu vau. Nā ʻō mai Ietu, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoe. Nō te aha, nō terā mau huru riʻi, mau taeaʻe, mau tuahine. Nō terā mau huru riʻi. Mai te peu tē vai ra terā fifi tōʻu i roto i te hōʻē taʻata. Tae mai au teie nō tātou, te haereraʻa e fārerei i terā taeaʻe, terā tuahine, teie taʻata ʻāpī, teie tamariʻi. Haere parau, tāua parau, tōʻu hoa here, faʻaʻore mai tāʻu hara. E ora tāua i roto i te hau. Tauturu te Atua ia tāua. E, tē parau ra ia tātou, ʻaita tātou i ʻite e aha rā te hora e tae mai ai te pohe. ʻIa tae mai te pohe, e aha tō tātou parau? Taʻoto tātou i roto i te Metia, ʻaita tātou i ʻite. ʻEita e nehenehe e pāhono nō ʻoutou. ʻOutou rā tē nehenehe e hiʻopoʻa maitaʻi i te parau o tō tātou oraraʻa, tōʻu ʻatiraʻa i roto i te Atua, tōʻu ʻatiraʻa i roto i tōʻu taʻata tupu, ʻo vau anaʻe. E terā parau e ora atoʻa tātou i te oraraʻa maitaʻi, te haʻamoʻaraʻa, la sanctification. E tapi te ʻimi i te hau i te taʻata atoʻa nei, e te maitaʻi. ʻAore e maitaʻi ra, ʻaore ia e taʻata e ʻite i te Fatu. Pāpū maitaʻi tā tātou parau. Te mea ia ʻo tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine. E ʻīrava hopeʻa roa nō tātou, pūʻohu roa atu ai tā tātou parau, e aha tā te Atua e nehenehe e faʻatupu i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. ʻĪrava auro-atoʻa-hia nā ʻoe i teie i roto i te Ezekiela, Ezekiela te pene 36, Ezekiela te pene 36, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 26, i te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ei ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na, e vārua ʻāpī tāʻu e tuʻu i roto ia ʻoutou, e nāʻu e ʻiriti i te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou na, e nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū, e nāʻu e tuʻu i tōʻu vārua i roto ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā tāʻu ra mau haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu ra faʻaueraʻa, e rave. Tē parau ra Ietu, e ʻere noa i te ʻiteraʻa, e ʻere paʻi i te ʻite-noa-raʻa i teie parau, te ora-roa-raʻa ia i teie parau. Tā Ezekiela e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Nā vai e tātaratara ʻāʻau keta i roto ia tātou? Tē parau ra Ietu ē, tē parau ra Ezekiela ē, nāʻu nā te Atua e tātaratara ʻāʻau ʻōfaʻi. E mono mai au i te hōʻē ʻāʻau aroha, te hōʻē ʻāʻau nōʻu, nā te Atua e hōroʻa mai te tahi māfatu ʻāpī nō tātou. Te mea ia tā te Atua e nehenehe e faʻatupu i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira tōʻu hoa here, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie hora, haʻamaitaʻihia te Atua nō tōna ra here, nō tōna aroha ia tātou. ʻAita atu e hinaʻaro tō te Atua ia tātou. Terā ia parau i roto i te Ioane 3 ʻīrava 4, ʻaita tōʻu e ʻoaʻoaraʻa i te ʻiteraʻa i tāʻu mau tamariʻi ē, tē haʻapaʻo ra rātou i tāʻu ra parau mau. Je n'ai pas de plus grande joie que de voir mes enfants marcher dans la vérité. Jean 3, 4. Nō reira, ʻia niʻa hoʻi teie parau, ʻia tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻia maitaʻi tātou i roto i te hopeʻaraʻa o teie mahana, e teie hepetoma i muri nei, riro faʻahou ā tātou i te fārerei, hōʻē ā mahana, hōʻē ā hora, nō te tahi ā tumu parau nehenehe faʻahou ā, tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou. Nō reira, faʻaoti vau i te tahi pure nō tātou, e oti taʻa ʻē atu ai tātou, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra. Te tumu o te parau mau, te tumu o te ora. Tē ʻoaʻoa nei tō mātou ʻāʻau, e tē māuruuru nei tō mātou ʻāʻau atoʻa. Nō te mea ʻua nehenehe ia ʻoe te Atua ʻia paraparau mai ia mātou nā roto i te mau ʻīrava faʻaitoitoraʻa nō mātou tātaʻitahi. Tāʻu ia pure, nō mātou pāʻatoʻa tei faʻaroʻo mai, tei mātaʻitaʻi mai ra. ʻIa nehenehe ʻoe te Atua, ʻia tuʻu tō ʻoe rima, ʻia faʻatāhino ia mātou pāʻatoʻa i te maitaʻi o te Vārua Maitaʻi. E ʻia nehenehe mātou ʻia tauturuhia e ʻoe. ʻIa nehenehe tō mātou huru e riro ei huru nō ʻoe te Atua. Nō te mea tē vai ra tō mātou hinaʻaro, tā mātou tītauraʻa i te parau tā ʻoe i parau i roto i te Ioane i te pene 14. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi ia ʻoe. E rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, haere ai terā e parau atu vau ia ʻoutou, haere au e faʻaineine e oti anaʻe. Tē parau mai ra ʻoe ia mātou e hoʻi mai ʻoe i te ʻī ia mātou. Nō te hōpoi i te vāhi tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. ʻOaʻoa noa ai mātou e ʻatau e ʻahiti, e nehenehe mātou i ʻite matamata ia ʻoe te Atua. Te mea ia tā mātou e tītau nei. ʻIa hara nā roto i tō mātou pūai, nā roto rā i te mana o te Vārua Maitaʻi. Tauturu ʻoe ia mātou i roto i tō mātou tupuraʻa i roto ia ʻoe tō mātou Fatu. Fāriʻi mai ʻoe tā mātou pure. Tē niʻiniʻi mai ra ʻoe te Atua e tē ua mai niʻa mai te raʻi. Te Atua, tē hinaʻaro nei au te Atua ē, haʻamaitaʻi faʻahou ā ʻoe i teie nūnaʻa, nūnaʻa māʻohi, e ora nei i niʻa hoʻi i teie mau taʻamotu tā ʻoe e poiete, ei oraraʻa nō mātou i te Atua. ʻIa riro tō mātou ʻāʻau teie nūnaʻa māʻohi ei ʻāʻau nō ʻoe. Nō te mea e hoʻi mai ʻoe i te ʻī ia mātou nō te hōpoi i te vāhi ʻoaʻoa noa ai mātou i te Atua. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe mau taʻamotu atoʻa e vai ra i roto i Pōrīnetia farāni nei. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i te mau faʻatere nei i te parau o teie nei fenua i te Atua. Parau mau i mua i te fifi tā mātou e faʻaruru nei, e ʻite roa noa ia mātou, mātou anaʻe i te Atua. ʻIa nehenehe rā mātou e ʻoe te Atua, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia hau, hau roa atu i mua i teie tirotiro e tere haere nei te Atua. ʻUa hau te 50 mau taʻata tei topa i mua i teie ʻati te Atua. Tāʻu pure i te Atua, ʻia nehenehe ʻoe e hōroʻa mai ʻāʻau auraro nō mātou, ʻia auraro mātou i te mau faʻanahoraʻa e hōroʻahia mai i te Atua, e hau roa atu, nā ʻoe e tauturu ia mātou nō te tīnei roa raʻa i teie maʻi. Māuruuru nō te mea te parau ʻāpī ʻua ʻitehia te tahi pātia ārai, tei roto rā i te mau faʻaineineraʻa i te Atua, hōroʻa ʻoe i te ʻite, te paʻari i roto i te mau taʻata, te mau taote ʻaravihi, rātou tā ʻoe māʻiti, nō te pāhonoraʻa i te mamae, te māuiui o te nūnaʻa e ora nei i roto i teie nei ao. Faʻaʻiteraʻa ia mātou i te Atua mai tā ʻoe e parau, mau tāpaʻo anaʻe te reira, nō te faʻaʻiteraʻa ia mātou tei roto mātou i te anotau hopeʻa, tē faʻatupu atoʻa ra te ʻenemi i tāna faʻanahoraʻa. ʻUa ʻite rā mātou e te Atua, tē piʻi atoʻa ʻoe ia mātou. Nō reira, ʻia ʻite mātou i terā mau mea, tē piʻi mai ra ʻoe mātou i te Atua ē, ʻia nana tō mātou mata i niʻa nō te mea tē fātata mai ra tō mātou Faʻaora, ʻoia mau e tō mātou Fatu. Haere mai, haere mai e tiʻi mai ia mātou, nō te hōpoi i te vāhi tā ʻoe e hinaʻaro nō mātou. Fāriʻi mai ia mātou i te Atua, terā mau ʻutuāfare tei topa i roto i te ʻati, nā ʻoe e tāmahanahana i te mau tamariʻi, te ʻutuāfare fētiʻi i te Atua, nā ʻoe e tauturu ia rātou, nā ʻoe e arataʻi ia rātou, e ʻia nehenehe atoʻa tā ʻoe parau ʻia tāmahanahana ia rātou e tō mātou Fatu. Fāriʻi mai i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu Ietu tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.